pinahayag, pinatunayan kan tugon asin kan mga propeta. Huli sa katanosan nin Diyos, minadatong hali sa pagtubod, sa lambang sarong nagtutubod kay Hesu Kristo. Gabos, Hudiyo, asin mga nagkasala. Kaya da makakamtan ang kamurawayan nin Diyos. Gabos man naging matanos sa bagsik kan balaog nin sa iyang grasya. Aon kay Hesu Kristo na sinugo nin Diyos, tanganing ikasway niya sa bagsik kan pagtubod, makamtanta ang kapatawaran. Sa siring na paagi, ipinapahayag nin Diyos ang sa iyang katunosan. Enot para sa nakaagi, kanan mga kasalan, dai na padusahan, hulit na pinugol niya ang sa iyang kamot. Dangan para sa ngunyan, kan ipahiling niya na siya matanos asin ginigibo niyang matanos ang nagtutubod kay Jesus. Kunsiring haen ang satuyang ipinagpapaabaw-abaw, nawara na sa anong tugon. Dahil sa tugon na nagsasabi kung ano ang satong gigibuhon, bako kundi dahil sa pagtubod. Huli ta siring sa satuyang nahihiling, ang tawo nagiging matanos sa bagsik kan pagtubod, bakong sa bagsik kan mga ipinapangako kan tugon. Ako ang Diyos, Diyos nin mga Hudiyo sana. Bako daw na ang Diyos man siya nin mga pagano? Totoo, Diyos man siya nin mga pagano. Totoo, Diyos man siya kan mga pagano, hulit ang Diyos sa rosana, asin siya ang napapangagin matanos kan mga pagsirkonsidar, dahil kan sa indang pagtubod, asin kan mga dai nagpasirkonsidar, sa bagsikman kan sa indang pagtubod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Hale sa kairaroman, minaagrangay ako sa imo, kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ako. Hinanyuga ang tingog nin sakong pakimaherak. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Kung pagtandaan mo, kagurangnan, ang sakong mga karatan, kagurangnan si Isay ang makakatios. Alagad, yaon sa imo ang kapatawaran, tanganing ika pag-arangon. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Naglalaom ako sa kagurangnan, ang kalag ko naglalaom sa iyang tataramon. Ang kalag ko naghahalat sa kagurangnan, urog pa sa bantay na naghahalat kan kaagahon. Sa kagurangnan yaon ang pagkaherak asin kapanoan nin pagtubos. Matindog po ang kabos sa pagrukyaw kan marhay na bareta. Sa kagurang
Kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. ang pagbasa kan Ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ulay ning kagurangnan, herak man sa Indo, nagpapatugdo kamo nin mga musuleyo para sa mga propeta, pakatapos na sinda ginadan kan sa indong mga magurang. Uli kayan sa indong pinapatutuuhan, asin inuuyunan ang ginibo kan sa indong mga magurang. Ginadaninda, alagad ang mga lulubngan, kamo an minapatugdok. May katanosan ang sinabi kan kadunungan nin Diyos. Mga propeta asin apostol, ipapadara ko sa inda. An iba sa inda gagadanon, an iba sa inda papasakitan. Tanganing ang mga taong ini, singilon kan dugo ni mga propeta na pinabulos poon na ang kinakban lalangon. Poon sa dugo ni Abel, sagkot sa dugo ni Zacarias, na ginadan sa pag-ultanan kan altar asin kan santuaryo. Erak man sa indo, mga abogado, tinatago nindo ang labi ning kadunungan, day kamo nakalaog, asin ang mga eskriba asin pariseyo, nagpuon pagpahiling nin makuring kaanggutan sa iya. Pinapataram siya ninda dapit sa dakol na mga bagay, tibaad madakop siya ninda sa iya man sanang mga tataramon. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Namumutan ng mga tugang sa mga babasahon, ngunyan na mga aldaw, an mga bida, iyo an mga iskriba, asin an mga pariseyos. An mga iskriba, iyo an mga tinuturing o kinukonsiderar na mga eksperto sa batas ni Moises o sa Torah. Samantalang ang mga pariseyo, ito man ni mga grupo ni mga Hudiyo na istrikto sa pag-obserbar kan mga batas ni Moses. Asin nilalauman ninda na ang gabos magsunod sa saindang paarog. Kaya ang mga kung sa itong ma-obserbahan pag inaapod ni Jesus o inaapudan sa indang atensyon, lalo na sa mga ebanghelyo, perming magkadukot ang iskribas asin mga pariseyos kung tinutuyaw ni Jesus. Tano, tasinda itong mga tao na linalauman na mahiwas ang kaaraman sa mga batas. Alagad, dahil man si Jesus nagdududa kan sa indang hararom na pagkasabot sa batas. Alagad, ang sa iyang tinutuyaw o tinatauan ning atensyon, iyo kung paano sinda nabubuhay, base sa indang aaraman sa mga leyes, sa mga batas. Ang problema ay mahiwas ang agwat kan sa indang naaaraman kaysa klase kan sa indang buhay. So, dahil natatranslate sa konkretong aksyon o sa indang gawi-gawi, sa indang pakikipagrelasyon sa kapwa, ang mga naaaraman ninda, ang maihiwas na pagkaaram ninda sa batas ni Moises. Ini talaga ang punto na tinatauan ning atensyon ni Jesus mapapadapit sa saindang pagbuhay-buhay. Na maski ngani sa saindang istriktong
pag-obserbar kan mga leyes, may nalilingawan sila. As in, ini ang buot na buot na tawaning masararom na atensyon ni Jesus. Ano iyang kulang sa inda? Kulang sa inda ang inaapod na pagkaherak. Malasakit as in pagkaherak sa saindang kapwa. Totoo, yaon sinda sa pedestal na tinitingara kan mga tao, pero mapapadapit sa saindang direktang pakikipagrelasyon sa sainda. Ini ang kulang. Kaya, normalmente, sa partikan mga tao, daw nga ni sinda mga tinuturing na reliyoso sa komunidad, pero halos kinakasuya sinda. Naglalaom nga ni sinda na dapat susundon sinda kan mga tao, pero ang mga tao day makasunod. Tano ta day makasunod ang mga tao sa sainda? Ta iba man ang nahihiling ninda sa saindang mga gawi-gawi asin buhay, kaysa sa indang itinutokdo. Ini ang dakulang problema, kaya hayagan si Jesus na nagtutukdo sa mga eskribas asin mga Pariseyo. Kaya ngani sa ibang parte kan Ebanghelyo, minsan nasabi ni Jesus, "It is mercy I desire and not sacrifice." Pagkaherak ang sakong minamaot, bako ang sakripisyo. Pagkaherak, pagmalasakit sa kapwa, iyan ang linalauman ni Jesus. Urog pa sa mga external na pagpahayag o ekspresyon kan pagsamba sa Diyos. It sounds familiar. Kaya grabe ang satuyang responsibilidad sa aspektong ini. Dahil lang sapat na payos kita, nagpapamibi kita, nagsasamba kita, kabanga pa sa na iyan. Kaya may extension pa. As in, kadaklan na beses kita nagkukulang sa bagay na iyan. Siguro sa part of religious expressions of piety, we have enough of them. Pero ang linalauman ni Jesus na magkaigwa kita ng extension, outreach, practical application kan sa tuyang mga naaaraman o nasasabutan. No? Siguro madaling maintindihan kan ibang tao na may Diyos o kaya nakita nagtutubod sa Diyos kung mahiling ninda orog sa gabos, nakita may pagkaherak orog na sa mga dukha, sa mga naaapi. Ini ang dakulang challenge sa mga reliyoso. As siring sa nasabi ko sa mga nakalipas na homilya, ini ang tentasyon sa parte kan mga reliyoso, ang inaapod na hypocrisy na perming pinagbabalik-balikan ni Jesus. Hypocrisy mayong iba kundi ang daipagmamatch o pag-uugnay kang naaaraman kisa ginigibo. So integrity, consistency, mercy, compassion. Ini ang mga bagay na pinapahalaga ni Jesus na sana kita bilang mga paratubod, kita bilang mga mananampalataya kay Puhan na magtauning atensyon sa aspektong ini kan sa tuyang pagkabuhay. Amen. Matindugpuan ka, boss. Hagadon ta sa kagurangnan, natabangan kitang maging totoo sa satong mga gibo. An satong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, nanyugan sa mong pamibi.
Tanganing an sa tungbuhay, bilang miyembros kan banwaan kan Diyos, mautob ta ang mga kahagadan kan Ebanghelyo sa satuyang danay na pagsaksi, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing likayan ta ang paggibonin gawe, dahil sana sa pag-uyon o sa panluwas, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluya ang buot, hulikan sa tong mga makauyam na ugali asin gawe, makabalik sa pagsamba, hulikan sa tong pagbagong buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mahiling ang kamot ng Diyos, sa saindang mga pagsubok asin kadifisilan, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa buhay na ini, mag-ako kan kamarawayan na daing kasagkoran, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Ama, tabangan kaming magsamba na may pusong sincero, tanganing makadulo kami sa imo, sa Espiritu, asin sa katotohan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang kabus, isusunod taan gawi nin pagdulot. Sa kuyang buhay, sagot kaugmaan sa kuyang puso, asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakamurangan, ang sa kuyang isip asing inudusay ko sa imo katalikasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan. Magpamibi ka matugang, tanganing sa kuwasin sa idong atang, magkanigong akoon kan Diyos sa mga makakamhan. Matindog po ang gabos. Ako manlugodin kagurangnan an atang sa imo mga kamot, para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pagpakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ako ang mga pamibi, kan mga paratubod na may mga dulot na sakripisyo. Tanganing huli kayo ng mga gibo, nin maimbod sa pagpamibi, makaabot kami sa langit no na kamarawayan. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadana minsan sain, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkuran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat ang mamurawayo niyang pagdatong. Kaya kay bakang gabos sa santos asin angheles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Sa
Maluhod po ang gabos. Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo ni gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bonkan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na Seso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, dahil ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya man ing kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin mag-inom kaini. Kaya ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sing kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanigyo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Ang aning malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man giromduma sa iyong pagkahera kan sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na kan Diyos, kan mga banal na apostoles sa singgabos sa santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo. Magkanig kong maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Yamo,
samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muyan munya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muyan. Asin aray kami ang narahasa subok, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maalaw niya mo ang katuninungan, nanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanin nataling ka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Jesucristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo. Ang saong katuninungan itinatao ko sa Indo. Harap pagilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburonyog, sosok sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawhan ka mo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Maluhod po ang gabos. Uyan, kordero kan Diyos, uy nagpapara ka mga kasalanghan kinaban. Palada mo inapod sa pamanggi kang kordero. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan.
Hawak ni Kristo. Amen. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus tinapay ning pagkabuhay, banal na atang ambag saltar. Ako asin ipanao, biyaya ni Diyos Ama. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus an arak ning kaligtasan, dugo na bayad sa kasalanan. Ako ang sakrifisyo sa krus ning pagkamot. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Jesus burabot nin biyaya, tubig nin buhay na mamuraway. Magbalnaw sa lakas na sapa, hugasi ang mga sala. Madya kamong mga napapagal, asin napapaha sa mundo. Kakan asin inom kamo, kan grasyang dulot ni Jesucristo. Dulot ni Jesucristo. Mamibi kita. Matindugpuan ka, boss. Kagurangnan, mapukumbaba kaming nag-aarang sa imong kadakulaan. Tanganing siring na pinapabasog mo kami, kanurog kabanal na hawak asin dugo. Gibuhaman kaming makiras sa buhay na Diyos noon, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Pamibi ki San Jose. Maluhod-puan ka, boss. Sa sahim mo kami minapaalaw umamurawayo na San Jose, sa tahaw kan sambuyang pagtios asin kasakitan, minasarig asin minaarang, nasangkuban mo kami kan sa imong pangataman asin pagsurog, siring sa ginibo mo kay Birhen Maria, asin sa iyang umboy, na Jesucristo na samong kagurangnan. Sa mapakumbabang buot, nagangayo-ngayo, nalilingyon mo kami kan sa imong mga matang maugayon asin mahirakon.
Tabangin man kami na makamtan niya mo an panuga na pamana na bunga kan pagsakit asin pagkagadan ning kagurangnan. Urog na mapagmangnong parabantay kan Sagrada Familia, surugaman kami na sa imong mga devoto, huli sa imong paarog, malabanan mi man an mga padagka ning kasaalan asing karatan. Ikalugod an maginamong kalasag sa oras kan samuyang pakipaglaban sa kapangyarihan ning kadikluman. Huli sa imong tabang, makamtan lugod niya mo an banal na pagkabuhay asin maugmang pagkagadan. Danay na antabayan asin pasunodon mo lugod kami sa tunay na dalan na magdadara sa mo pasiring sa kamarawayan na daing katapusan duman sa langit. Amen. Amen. San Jose, patron kan bilog na simbahan, ipamibi Ipamibimo. mo. Matindog puan, gabos. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan. An Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Simba